Yo, j'espère que tu vas bien. Moi ça va nickel, comme d'hab. Il est même pas 7h30 et je suis à 130 km de chez moi. Je me gave, je me suis réveillé à 5h. Je me suis pesé un peu plus de 74. Ça fait très lourd d'ailleurs, mais bon, c'est pas grave. Et j'ai déjeuné la même chose que je déjeune depuis la semaine dernière, là, depuis que je suis en surplus calorique. Donc voilà. Je vais te retrouver ce soir. Je suis déjà éclaté, c'est lundi. Trop bien. Je vais te retrouver ce soir pour le training du jour. À toutes. Donc je suis chez ma grand-mère, je suis arrivé il y a un petit moment déjà, je me suis échauffé. Aujourd'hui donc c'est une séance haut du corps avec du développé couché en premier exo. Et j'ai eu une journée de taf très physique quand même et il faisait sacrément chaud. Donc je sais pas si tu vois là, mais j'ai sacrément chaud. Je suis pas des masses motivé à m'entraîner, mais c'est parti. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Ok, j'ai fini de manger, enfin j'ai fini le plat. Je vais te le mettre en vidéo, mais je l'ai pris en droit en fait. Je l'ai pas pris comme ça en paysage, donc ça fait un peu chier, mais bon c'est pas grave. Je me suis fait des toasts à l'avocat avec du fromage blanc en dessous et du saumon par-dessus, donc c'était hyper bon. Et là je me suis fait un bol de céréales parce que il faut que je finisse mes cales et que j'avais besoin de glucides. Donc j'ai regardé la dernière fois au rayon céréales et j'ai vu des cookies crisp. Je me suis dit putain, c'est blindé en glucides et ça fait un longtemps que j'en ai pas pris, donc let's go. Donc l'entraînement s'est bien passé, c'était plutôt cool. Je suis assez rincé là, je vais manger ça, éditer la vidéo une des vidéos qui va sortir dans la semaine là. Et c'est à peu près tout pour aujourd'hui. Je te retrouve demain pour la suite. Je suis chez ma grand-mère, je suis en train de m'échauffer au squat là. J'ai pas eu une journée hyper physique. Je me suis pesé ce matin, je sais plus combien je faisais, mais je vais te le mettre à l'écran. Et le petit déj c'était le même qu'hier, donc voilà, à peu près 1240 cales, un truc comme ça. Et la même chose, donc je trouve ça très bon, j'adore. Le truc en fait c'est que je kiffe ma routine, donc c'était à peu près le même petit déj pendant ma sèche, sauf que c'était moins de cales parce que j'avais pas de lait, j'avais de l'eau, j'avais pas autant de beurre de cacahuète et j'avais pas de chocolat, mais j'aime autant ce que je mange, donc c'est parfait parce que je peux m'y tenir. Du coup je vais m'entraîner et je te montre tout ça, c'est parti. Bordel de merde.
Ok, update. L'entraînement s'est bien passé. La barre de 132,5, je la sentais lourde, mais en fait en vidéo ça va, elle monte bien. Et le reste des séries ça allait. Donc c'est cool. Là j'ai fini de manger mon plat, donc je vais te montrer ce que je me suis fait. Je me suis fait la même chose qu'hier en fait, donc des toasts avec du fromage, de l'avocat et du saumon. Et je me suis fait un oignon aussi à côté. C'était hyper bon. Et là, je finis la journée avec un bol de céréales, comme hier. Donc ça va me mettre à ça en nombre de calories. Et c'est pile ce qu'il me fallait, tu vois. Donc j'aime bien, en fait, faire ça. Je fais mes repas tranquilles, je finis avec un peu de céréales. J'ai pile le nombre de calories qu'il faut. Et c'est parfait, je suis content. Donc c'est à peu près tout pour aujourd'hui. Je te retrouve demain. Et demain, bah, du coup, à peu près la même chose. Mais j'adapterai le petit-déj et le repas du midi. Parce que demain soir, c'est festin. Donc voilà, à demain. Je suis chez ma grand-mère. Je suis arrivé il y a un petit moment déjà. Je me suis échauffé. Aujourd'hui, c'est séance haut du corps. En premier exo, j'ai du OHP, donc développé militaire. Let's go. Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy, and I won't be walking away. Yeah, New York in the sunshine, I'm a fool, yeah. I got love blind and ooh yeah, got my heart out and it's covered in gold, like moonlight over Hollywood, and it's cool, yeah, 'cause you know it's good. Oh baby, we'll never get old. Bon, j'ai fini mon entraînement de d'habitude, du haut du corps. Et juste après l'entraînement, j'ai fait des handstands, alors donc des piquets sur les mains. Ça faisait, je pense, j'ai regardé dans mes stories, ça faisait quasiment 3 mois que j'en avais pas fait. Et en fait, le handstand, c'est comme le vélo. Regarde, je vais te le mettre. Genre, j'ai fait une montée en force easy. Et je tiens l'équilibre tranquille. Alors qu'il y a 3 mois, je le tenais moyennement, tu vois. Enfin, je le gérais, il y avait des fois où je le gérais et des fois moins. Mais c'était assez irrégulier en fait. Et là, du coup, je me rends compte que ben, le fait d'avoir fait de la muscu et de m'être vraiment renforcé les épaules, etc., et ben, genre, je sens que je suis en position de force pendant le handstand, quoi. J'ai pas un manque de force dans cette position-là, tu vois. Et c'est hyper appréciable. Donc, bref, je suis content. Et d'ailleurs, aujourd'hui, j'ai une bonne nouvelle aussi. Je suis diplômé de la formation que j'ai faite. J'ai reçu le mail comme quoi je suis diplômé coach bayésien certifié. Voilà, je suis content. Et donc, pour fêter ça, bon, c'était prévu quand même, mais on va dire qu'on va fêter ça, festin de chez mamie. Je vais te montrer ce que j'ai mangé après. Donc, je te tiens au courant. À toutes. Oh, il est tard, je suis explosé. Après mon training, j'avais fait donc l'handstand, mais ça je t'en avais déjà parlé. Et du coup, qu'est-ce que j'ai mangé chez ma grand-mère? Alors, en entrée, il y avait concombre, tomates, betteraves, carottes, salade, du thon et de la vinaigrette. Donc, ça c'est comme d'hab. Il y avait de l'avocat aussi, comme d'hab, mais c'était hyper bon. En plat, il y avait du gratin dauphinois avec du saumon en papillote, mais c'était exceptionnel, hyper bon. Il y avait des légumes aussi avec, il y avait genre champignons et des poivrons. C'était trop bon. Et après en dessert, il y avait mousse au chocolat et salade de fruits pour le côté diète et du thé pour le côté très diète. Non, vraiment. C'était hyper bon, tout était hyper bon. Je vais te mettre le total calorique de la journée juste ici. Je viens de le calculer d'ailleurs et je me dis, mais putain, mais qu'est-ce qui se passe? C'est pas beaucoup? Qu'est-ce qui se passe? Et ouais, donc ben, tant mieux, ça m'en laissera plus pour demain, on va dire. Mais voilà, c'est à peu près tout pour la journée et pour la vidéo. Je suis explosé. Demain, il fait 40 degrés et je travaille dehors. Je me gave. Du coup, c'est la fin de la vidéo. J'espère que tu auras aimé. Si tu as aimé, mets un j'aime. Commente pour me dire ce que tu en as pensé. Je te dis à la prochaine. Reste positif. Peace.